Болашақта біздің ауыл бік зур кібік іді бейд. Улян чешеклер ябынған гүллер ілі іді бейд. Болашақта шушы иніш тирен кібік іді бейд. Иксіз-шиксіз, хәм йорларсыз йылға кібік іді бейд. Болашақта үй түрінде сафлық маяқ іді бейд. Ғайбет, алдашу юқ іді, шатлық хұжа іді бейд. Болашақта яқты дүния әкиет кібік іді бейд. Әткей қуяннан күштенеш алып қойта іді бейд. Болашақта гүзел яшлік үтмәс кібік іді бейд. Күннәр ділбіге дей ұзын, түннәр сірлі іді бейд. Болашақта бізге қартлық келмәс кібік іді бейд. Юртыбыз әткей әнкейсіз қолмас кібік іді бейд. Болашақта мұндай ойлар башқа келмей іді бейд. Бетлі қапқа ялғыз негіз болмас кібік іді бейд.